So this is the only name that we need to proclaim. So therefore this morning, we welcome you all, not only to all our viewers who are tuning in online, but especially to our spiritual parents. Why don't we give a round of applause to our spiritual parents, Pastor Michaela Purita, Malfalitua ya Sarah Purita, ya Papel fo'i ia papa mama pati mai ia papa mama neita yao, hallelujah. Le paia si tātou ekalesia, pati mai mo si tātou ekalesia. And of course, not to forget our team. Pati mai mo le tātou team. Hallelujah. Okay, hallelujah. So, get yourself ready. We're going to worship God. We're going to just one fast song, just to wind yourself down. Go ilo sela, ma ta pena ilo loto fa mele kolo se tolu fa upelua. Set your mind on things above, not earthly. So, to like mai, I want you to shift your focus on God this morning. Okay? Amen. So forget about everything that has happened last week, last month. Today is the first day of March. Hallelujah. So, ang ai lotua oi fatalo fa iai ma siwa ma iai mata pena lo loto vi ile tu le neitaya. Hallelujah. Tulai mai, ekalesia tulai mai, hallelujah. Soli, sunga, hala mai. Wai wa le mga makare pesi ala e mofo, papa ni be man. This is the first day of March. It's the first month of the year. See how marvelous, how grateful God is. Why are you just sitting and no follow no to low luwal lofo? I to laio by it's a fair why. It's out tana for my. You speak. It comes to my ear. Yola fatu atua, ile taulo molongo le upole atua. So why don't you say, God bless you? Welcome to the house of the Lord.
le lua se fulu e whaapelo na whaita wina wha mai a wā e le vivi I atu le tuunga mau I a te oe. E le wha moe moe le osi I a te oe. O e o ifo I le lua la tau te le wha moe moe I lo wha maoni. O le uola, o le uola, o ia lava e vivi I atu I a te oe. E pei o au lava I le aso nei, e wha I loa lo wha maoni, e le tamā I lana whanau. O wha o laina o e Yehova, mātou te taia o ne kina I le whale o Yehova, I aso umalo mātou wola. I want to read it from the English version. It says, for the dead cannot praise you, Lord. They cannot raise their voices in praise. Those who go down to the grave can no longer hope in your faithfulness. Only the living, I say this again, church, it says in the Bible, it's not my word, it's not the pastor's word, it's not anyone's word. It says, only the living, you and I, we are living beings, can praise you as I do today. And then it says, each generation tells of your faithfulness to the next generation. Think of it, the Lord is ready to heal you and me. And then it says here, I will sing his praises with instruments every day of my life in the temple of the Lord. This is a testimony that King Hezekiah did when he was given another 15 years and he was healed by the Lord. So King Hezekiah thought that he was going to die. But you know what? God answered his prayer, gave another 15 years to live on this earth, and healed, set him free. So he did this testimony. He said, Lord, I know no one can praise you again from the grave. There's no hope there to your faithfulness. And then he promised, since that I have been healed and given another 15 years, I will live to praise you for the rest of my life. And then he promised the Lord that he's going to pass it on to his kids, to his grandkids, to his great-grandkids. Make sure that the other generation will live the same life. Amen. So I want to challenge you this morning, church, while we're going to sing this next song. Praise you, Lord. You know, sometimes we come to church, we just watch, we just listen, Amen. we just sit, we stand, we do whatever we're comfortable with. Hallelujah. But you know, this morning, as I was saying, let's shift our focus to God. Make it this will be your last chance to worship him. So come, let's praise him. Let's worship him. As it is written in God's word, say he promised that he will live the rest of his life. Leneta yao se tatou e kalesia pele alofa tu no manurewa. Tatou fa'afo ilevi inga ile atua. You know, awete tu the presence of God is here. Le nganga le atua lo oyai le menei. Fa'aleo lau vi inga, fa'aleo lau fa'afetai ile atua. So while we're going to sing this song, it says, lo wanga ngai fa'amanu watu ile atua. Hallelujah. Oh
O oe o le atua sili sili ese. O oe o le atua o fofongia. O oe o le atua mamana lo mātou tama. Le nei tae ao mātou tūla i ai mātou whaane e nee. I luma o lo nofo ali i lo mātou atua. Mātou si ia e o mātou loto lo mātou tama. Mātou whape atu. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe le atua o Israelu. Whaafetai lo whaamaoni. Whaafetai lo file mu. Whaafetai lo sili sili ese. Whaafetai lo matautia lo mātou tama. Na e whaia le langi, ma le lalo langi i upu i o fofonga lo mātou tama. It reflects how powerful you are. Oi, e whaai lo ai o oe e pule au au lo mātou atua. Le nei lata e au lo mātou tama. O whaapea ai o mātou wanganga. Vi ia oe lo mātou tama e whaavavau. Thank you so much, Lord, for you are our peace. You are our joy. And you are our love, Lord Jesus. Whaafetai lau whaauunga lo mātou tama. Whaafetai lau whaamanuianga lo mātou atua. I o mātou loto. Well, we're going to sing this next song, Father. Let it be our testimony, Lord. Mātou whaapea tuai. E si ipeo mātou lima. E whaawau pea la mātou ngā luenga le vi io oelo mātou atua. As King Hezekiah said, that he will continue to live to praise you in your temple, Lord. So may it not be only in your temple, Father. May it not be only on Sunday, but may we live, Lord, as a lifestyle in our lives. That we worship you, that we glorify your name, Jesus, that we give you all the glory to you. Hallelujah, Lord. Father, we sing it from our hearts. Thank you so much. Wa malie o mātou loto. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. My heart is filled with
le tama. Hallelujah. Ilo uina o mātou ola. Thank you that you've captured our hearts. Amen. Thank you that you're still holding on to our lives. Hallelujah. Thank you that we are still breathing, Lord God. Praise you, Lord. This morning, you have seen our hearts. You have heard our praises, Lord. O le tali atu lea lau whanau tama. I le mata o tia o lo walofa. Amen. I lo walofa wha mahoni. I lo walofa wha mangalo. Hallelujah. I lo walofa sa o loto lo mata utua. I lo walofa wha mali e loto lo mata utama. Mata wha pe atu lo mata utua. Ia tu mau. Ia te oe le vi inga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Tu ina tu umo mātou loto ia te oe, ia whaapeo na whaia lau whina ngā lolo mātou tama. Thank you for your presence. Thank you for allowing us every day to be in this presence, Lord God. To feel your heartbeat, to hear your voice. Despite of our shortcomings, Lord, you're still faithful. Mai lava I le amatanga se ia o le ngataanga. You've never changed. Even though that we've changed today, tomorrow, the next day, the next minute, the next hour, but you still remain faithful, Lord God. Therefore, Lord, we are forever grateful. We really wish there is another word that is more than grateful, Lord God. But this morning, whaawhetai tele a nganga pa ia. Whaawhetai Yesu Keriso. Ia vi ia oe, ia vi ia oe, ia vi ia oe whaawawau. Whaamangalo lau whanau lo mātou atua, pēr whaiwale lava la mātou tapua inga. Whaatua ane oe a nganga pa ia. We also pray, we commit your son or your servant who will be standing in your word this morning. Lord, give him the spirit of wisdom, understanding, your favor to be upon him, your anointing to fill him. When he speak life. When he speak power. When he speak with authority that will own a soul for your kingdom. O mea umanei mātou te whaia tama, e fōi ai levi inga ia te oi. Whaamanuia lau au ona, whaamanuia fōi loto lau whanau le nei tae au. A veoni ele lei, e pa uai lau upu, ina ia ola mo le whaalau te le ino lau malo. Ia vi ia oi, lo mātou atua, whaawhetai tele Yesu Keriso. Whaane ine ina oe a nganga pa ia. Mātou te alolofa tele ia te oe lo mātou atua. O na lo suafa Yesu Keriso, ua ole, ma mātou wala au atua I ala langa whaatasil whanau ale atua. Amene ma amene. Why don't you tap someone next to you? Whai ei ma lo le tapuai, ai toi tau ma whai mai I le vai aso fō. Ai tapena lo loto. While you're standing still, whaawau pēo na tātou tūla I mai. O pēo na tūla I mai. Hallelujah. Aue te le lawai, te tūi le mamalu le tua. Amen. Ai tāpena lo loto le neita iau. Tātou whaawheloa ai. I lana au auna. O le a whaapeo na lau ngaina le upo le tua. You know, we often say that God's word is very, very important. E au ngā e au au, e au ai whaatonu, whaapoto hei I tātou lana hamia tonu. But you know what? God's word can set you free. Amen. Can set myself free. Ai whai maila ia lea, mai o le upo le atua. A e tau longo ai pēa I le aso ma le aso. E tupu ai lo whaatuatua. Mai e tupu la lo whaatuatua. I le tau longo le upo le atua. So awa e te whati ngō fie,
E whaalongolongo le upa le atua. Hallelujah. Thank you, Lord. Our name
au mai pea lo tapo inga sa oloto ni tai au. Get ready to receive from the Lord. Hallelujah. E mo lua na whaatai atu I le Angana paria nei tai au ono lana taitaina ia te tātou o na whai ai o na tātou maua le nei tātua inga sa loto manuia whai ai tātou ma tangata tāpuai ma tangata lii ia ma tangata e whapenao na I lo na whaaloalo I le tui tengi o le tātua inga taita mani tai au e te whaala eia te mātou, e te whapulupulu ia te mātou le li, e te whaamawhanawhana ia te mātou, I so se teini mātou te o mai ai. Patala whaatu I le au whai ngā rena le tua, sunga I dawa o mo rātou whare tua, sunga I te akono mo rātou whare tua, sunga I whai o ngā susā, mai se fōi tai o ministry tai tasi o tātou kālesia, Whawhino I atu le nei tai au. Whatalo whātu fōi le tino keriso le nei tai au, o lo o whapenao na mafuta whatasi mai tātou. Ia whawhino I atu le suafa au le lei o Yesu, whamanuia tele le tua, I lo mafuta mai, whawhino I atu fōi, I le tamate tai a bishop, Ia o le whaao tātou ngā wenga ni lorangi atua, After tele tamai na te talo, ma no tapo inga, o manuia ai na wena le tua, e se foi o aunga le tua, I so se tōwine, ma so se whata whai tauranga, pa whilo I atu nei tai au, le whamaroina, le tamate tai a freti, ma ni tinai a tise I usila nei, ia o lo whai foi ma whata mao na wena I usila nei, pa whilo I atu nei tai au, I le suafo Yesu Keriso. O e fia I le tua le tai au. Say amen. Whamone tātou whai pese nei umai. Le pese nei sa whai o le tātou I nganita. Can you just put the words up there please? The last song. Ai so e meila tusi le saia lo tātou e whaso mai tonu. E le umi se upu whamawhana me tātou le yaso. A o tuina mai a tātou pese le o se whamauninga leo o le savani o le tala le lei mo oe maa o le nei tai au. Ina ia tātou I loa le lei leo lo tātou au auna iai. Na ia awane ngalo ia te oe le tua. Ina ia e loa le lei le mafuanga na whai ai tātou e le tua. Oi mafuanga na whai ai tātou e le tua. Ina ia tātou whaafoki a te ia lona vi inga. Say amen. The last song. So we must be careful not to forget that the Lord your God brought you out of the land of Egypt, out of the place of slavery. Ia awane ngalo ia te oe le tua o lena au maia tātou. Ia mai le nuu ai kupito, le ato ai kupito, le ato le nuu sa tātou nofo kolonga ai pei o Israelu se ne. Amene, ma le nofo anga sa tātou nofo kolonga ai. Amene. O iei la tusi le se le fasu matonu. A whai o mora tusi say amen. Amen. Leo tātou sabania le masina o le amatanga fau. O le masina tātou te baba aia tuai le tua le neitau sanga. O a meilau sabalinga. O ase mea wai whiwhili
mo le nei tau sanga lua afe no sifuru ma le ono. Say amen. Amen. Au le afo se mea wa e whaatua ma tuina atu i le atua. Ia mo le nei tau sanga e whaia e le atua mo oe ma lopa a inga. Hallelujah. Ia awale ngalo ia te tātou le na whaia i tātou a. Say amen. Ile tātou tusi pai tau nei tai au. O le a maua mai eisi sa mani mo tātou. O le amatama fōu o New Beginnings. O le nei masina o tātou sama ele uman whamanatu mai o le tua. Au ia tātou. Amen. Le anga o tātou o whanau a le tua. O le tiute foi lea o le tangata o le tua. E whamangatu pea. Whamangatu pea. Whamanosi atu pea. Amen. Na ia aua nei ngaro ia te tātou le na whiwhinia i tātou. Amen. Au te manao la e whaitamo o mō whai upui e whitu. Ia o na tātou. Waka aia toi lea tātou pese, the last song, the English song. Ai tātou whaitau whelafu ai whangata mai whitu. Ia whaiaila tusipaia, follow along with me with the English version. Haole nei, o lo whapeo na whetalai mai o le li. O le na whaia oe, iago poe, ma na whaia oe isora e lue. Aua le whewhi, a wawa o whaatauina oe, ua o wala awina oe no rawai moa, e whaia oe mo. A wawa o le liki loa tua, o le paio Israel, lo faola, ngā loa tua ai kupito e whai mo tongi ola, o ai tiope ma sepa e suyai oi. Aua le whewhi, a wāo te ia te oi, o te au mai a lau whanau mai se sae, o te whāpoto poto ina fōi o tau mai se sifo. Ta fatashi le pefitu ia na to uma wa imoa imoa na o faia ia vi ia na o sia o faia lava ia to. Amen. Praise the Lord. Worship team, just the one verse and chorus for us. Very quick moment. Ia ese no es tanto en Galicia. My heart is filled with desire to see your power. So
tua. Fellow tua oi, fear not, you are mine. Fear not, you are mine. Fear not, you are mine. Amen. Ole tala lea le perfecto Isaia na ia whamanatu ia Israel. Aua le fefe. Say amen. Say hallelujah. Ole masino amatana fo. Iyo na fasoia te oe matata wa ina nita ya ele uma le whamanatu mai o le tua ia te tatou. Say amen. Ai pito sili o na onga le tātou sabalina ma tātou au nanga i le tua pe a whai ai mando ia te tātou le tua. Amene o le na va awina i tātou. Say to your neighbor, God is doing a new thing. God is doing a new thing. Amen. Hallelujah. Say to your neighbor, God is with you. God is with you. Amen. Trust in Him. Trust in Him. Amen. Sa iso e fola utusua ia se tangata la suma le wao. Te nome ono. Ono fai upo skulu, male skulu, male tangata suma le lua. These are the words from the book of Deuteronomy. Be careful not to forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the place of slavery. Amen. We are to know who our God is. Tau na tātou mana malama o ai lo tātou atua. Amen. O le na whausia i tātou, o le na whaia oe. Amen. O le na filifilia oe, o le na filifilia i tātou, o le na mara awina oe, o le na mara awina au. Say amen. Me ale upu ale atua sa tātou whaitau ina, Iako oe, Israel oe, wa o mara awina oe ilo lava ingoa. Amen. Pene utua oe ele o mano oe le tua. Even if you are in the wilderness, God is with you. Say amen. Amen. Hallelujah. So it's a tato faitete. Ina ia aure ngalo ia te tato le tua o le na fata wina i tato. Say amen. Amen. Hallelujah. Amen. O yese ne papena yo tuspaya. Amen. Pe mai le tala Isaia na whai atu ia Israel. O le aule ale tua a wā wako o le aliki loa tua. O le pa ia o Israel o loa whaona. Say amen. Nā wa watua ai kupito e whai mautongi ola. O ai tiope ma sepa e suyai oe. Say amen. O le tūranga ma le lofuanga le tātou te iai ni taimi le nei. O le mea ua tāpena e le tue whai ma whaola tanga mo oi. Amen. A tonua e sāmania le nei tau sanga nua awhero sumo le onu. A o lea lava e tau whatūranga lo raima. O lea lava e tau whatūranga lo wana wina. O lea lava o te mawhauwhau. O le ale mea leo te iai. Hallelujah. Di ia le tua. Ai awale i ngalo ia te tātou. O le whamanatu le a mose le nu o le tua. Israel. Awale i ngalo ia te o tau le a ao ma rosi o le tua. O le na o maia o tau mai le nu sa o tau nofo poloma ai. Praise the Lord. So be careful not to forget the Lord your God. Amen. Who brought you out of the land of Egypt, out of the place of slavery. Apena umatato, sa tato iai no fuama o poloma.
Sa tātou iai, ai kupito le mea sa tātou nofo polonga ai. Amen. A waina o mai ai tātou le manuia le wa iai temine. O le atua. Amen. Mai ale tua ia Iakopo, ua o wala awina o i lau lava i ngoa. Say amen. Sui ele tua le ngoa, Iakopo mai ia, Israelu. Say amen. Aua le fefe, a wao o whaata wina oi. Ua o wala awina oi. Say amen. E whaia oe, mo oe o le mea tō tino o le tua. O tātou o le mea tō tino o le tua e le pule i lau rangi. Say amen. So let's not forget our God. Ia tātou whai tete aone ngano ia te tātou le tua. Ai sila i le, oi si whai tau mawhang mole o suma le wao le te nomina e onu. Alo whai upo sikulu suma lua. A whao ina oi i o walo o tua i le kuna i a tautua ai o tama. O Abrahamo, o Isaako mai Iakopo. Amen. E a matu ia te oe, o ai tele marelelei e te le whaia. Whare fo i e tutumu i mea lelei ma, na e le whaatu tumuina. Amen. O e fo i e te le Elia, o tō wine ma o liwe e te le to ina. A e ai, ma e ma ona ai. Ia oe, ne ngalo ia te oe i opa na au mai oe nei le nuo ai. Hallelujah. O le mea sa nofo kolonga ai. Praise the Lord. O ina matua le manuia le ue manuia. O le tua, ave leo se pate di le tua le tau. A vene, ka saka i utua oi, whare utua oi. Aua le ngalo le tua ia te oi. Pe au mata e le si e taku loe i lama le ipa. Pai ai, brother, remember God. Mana tua le tua. O lena sauia le fale le namo oi. O lena abatu ia te oi le ngā buenga le ngā. Umangui ai lau whanau. Umangui ai lau ainga. Amen. Ole, i umara leo tangata e ngaro le tua. If we ever forget the Lord your God and follow and serve other gods, today we will be certainly perish. Male mea ngata koe malu whamu le mole vai, alo whai koe suma fitu. Skulvalu ma suma le ima, ma rea tatu whanu bloma ipo le tua. Say amen. Nei e whape i po i lo loto. O lo marosi ma le marosi o lo lima o mauai le nei o lo. Amen. A ia e manatu ia i owa lo o tua. Hallelujah. Wa o ia na te apatua ia te oe marosi e mauai o lo. Ina ia whaatuma wina ai e ia lana pea ngainga. Na ia tauto ai i lo tama. Pei ona whai le aso nei. Praise the Lord. O te manatua e la unga lea le, te ina lea uka whaumuru. Amen. Ina ua whatua a matau na u i loa le tua mara whaatanga. Whapea upu le statement lea tamara ua manua le tala le lei o no le tamau a inga o le whaatau na ua o le narangi. Say amen. Awana i mita tangata malosi lona malosi. Awana i mita tangata poto i lona poto. Awana i mita tangata mau oa i ana oa. Say amen. Hallelujah. O lea tua na ia au maia le malosi a te tātou. O lea tua na ia au maia mea uma i a te tātou. Awana i manu le tua i a te oi. Amen. Hallelujah. E whapea uma lava le whamanatu le apostolo Paulo le kale se korinito le satatu i le aso le mitea. Whai mai le tala le apostolo le tau po se fulu i le momo korinito no whai po suma tasi. Na o na mea uma i a tei la tau e whai ma wha i longa o tu sia fōi.
e whai māpopo inga moi tātou e wa ulia mai ei tau sanga e matai. Say amen. Na o mea umai ai a Israel o le amsoo ma lau profeta e whai ma whai longa i a tei latou. Amen. A ua tūsia e whai māpopo inga. Say amen. Mo i tātou o e wa ulia mai ei tau sanga e matai. Alleluia. Amuia la i tā ua leua, tā ulia mai ni i tai au. Po le nei foi mai tau, o i soi fuanga o lo tātou wola ai mai le tua. Amen. O lo whai pēa ma whamanatu, ma apopo inga, mea na tutupu. Amen. E rai e o mea na tutupu le nuko o le tua, so le profeta, lau apostolo, whai ma whai longa i a te nato, ai whai mai wa tu sia e whai ma apopo inga i a te tātou, o e wa uia mai ei tau sanga e matai. Amen. Ale e mi pa pere tu o roto ale mana tua le tua lis. Slow down. Okay. Slow down. Please slow down and remember God. Say amen. We are to know who our God is. He is our creator. He is the King of the universe. Amen. May I feel more. Ole na faya oi. Ole na fatawina oi. Ole na bala awina itato. Amen. He is our Redeemer. Our Lord. Ole na fa'aola ya itato. Amen. And the promises there are e sopo yatu. Say amen. Ea ote yate oi. We yele tua. E sopo yatu mai tafe e lelo fi ai oi. We yele tua. E savali totono le afi. Ea. La malesi mea mai e. Ele sunuina. Ele mu ai tataua. Why? Because he is our Redeemer, our Lord. Na ye ngā o lo tātou wha, o lo tātou whaola. Say amen. Mai whau koe wha, a wāna wha pele pele ina o e ako o le pele le tua. You and I are the true lover of God. Say amen. A wāna wha pele pele ina o e ako o wha manuina ai o e. God exalt you and me. Amen. Awa foi no lofa ya toi. Ole melea o te avatua ai tangata e suyai oi. Manu e suyai lo bola. Say amen. He loved us with an everlasting love. Praise the Lord. Therefore he continued to extend his faithful love to us. Upuna Yeremia. Saule perfecta. If I'm a natural way there. Amen. Yalawa, fai au ngā le tua, but au fai ngā wenga. Even you and me are servants of God to remind. Keep reminding. Amen. Keep reminding the love of God. Keep reminding who our God is. Amen. Hallelujah. We are to know what his purpose for your life. Tawana tato I loa po le ale fofuanga le tua. Mo tato o lama. Say amen. He created us and formed us to glorify him. Na whaia tato ina ia. Whaafoia toile di inga I le tua. O mea uma te whaia tauna mi ia ai lea. Le tua. Mai na whea koe lima. Aua le whewhi. Awaia. O te ia te oi, o te au mai alau whanau mai sasare,
o te whapoto ina foi o tau mai sifo, o te whai atu i le tui mātu tu maia, ma le tui tonga, au o le tau fia, au na ia o uatalii ai mea mamau, ma o ua whawhine ai le tuinga o le lalolangi, say amen. O le o release tātou e le tue whaima, whamanuyanga i le mea ni naite ai. E whai tātou ma whamanuyanga i le lalolangi. We are to know what His purpose for your life. Remember the Great Commission. I o tau atu e whai nuku manava maso. Ma papa tiso atu ia tei la tau le suafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. That is the purpose of God for our lives. Amen. We are the witness. O tā ua moli mau. I ia le li. We glorify God by making Him known to others. So if I go fear ia la tau le o Iran, o Iran, o Israel, we make Him known to others. Say amen. E te whaai loa atu o ia I isi tangata. I ia le li. Hallelujah. We glorify Him by declaring His praise. I ia le li. I ia le tua. Mele au te whatamana I lau tapo inga. Au te whatamana I lau vi inga. Amen. I ia le tua. Au atu fo tangata I lau mauta mulu lawa. It's a lifestyle, but we are glorifying God by declaring His praise. Say amen. Ese la male tā ua o le upu o le tua, le anga o oe, o le awhawhine o le tua. Amen. E whemea, e nate au maia lana whanau mai sisai. Ma whapoto ina o tau mai sisifo. I ia le li. I ia le tu, nate au maia na tali ai mea mamau, maua whawhine ai le turu inga o le lalo langi, whaino kange koe pōporo tu au hei. Manatu atu ia te oio tā ua o mori mau. Make God known to others. E o e wha I lo atu le tua istangata, o tā ua o mori mau. And that is why it is very important to know your duty, our responsibility. Hey, my tai mai ia le nuku tawaso. Amen. Ua iai o lato mata mai tutuli, ua iai o lato talinga, ia whapoto kotoina nu ese uma whatasi. Mai a fia uma o ai ea so latou na te whaalia mai le mea pe whai o mai a te tātou mea mongua se latou tu mai a latou mori mau ina ia tau wa meo tunuina I latou pe whaalomo mai latou ma latou whai mai e moni. Amen. I ia le tua o oe mai tātou o le moni mau, o le atua le tātou te au nai. Say amen. We glorify God by making Him known to others. Hallelujah. By declaring His praise. Awale tumu lo tau whare mano lo tau fiafis. Say amen. Awale tele lo mea ai ngano le lo tu whawhitai. Hallelujah. Awa le tele loa le tamau a inga ngano le tua. Say amen. O tā ua o moli mau o le tua. Say amen. You and me are the witnesses. Praise the Lord. Say amen. If I'm a wing aile, mo moe te rua no whai ko iwa masifulu. Remember that. O tātou o ositau. O tātou o osi tauranga Patasi Makeriso. Say amen. We glorify the Lord by being faithful in worshiping and serving
and serving Him as our God only. Say amen. Remember, fear not, you are mine. Say amen. Say amen. Glorify the Lord by being faithful in worshiping and serving Him as our God only. Say amen. Tau tato iloa o tato manatua ana fola folanga. Say amen. Hallelujah. Mele fai pa spulu male spulu matasi. O fetala I mai ni o to wa umoni. Amen. Say amen. Malaka au na ole na fili filia ina iyo to iloa ma iyo to fa tua mai yate say amen. Polali tele ole o male tamau ainga tatu te mau. Awali abese aile o tatou wharupenga o tatou o moni mau. Amen. O tatou au na whiwhiria le tua. Praise the Lord. Ia tatou whatua tua, ma ia tatou lamona. I ia le mai la ia o le tala Isaia. E le aise atua na ngausia e mua ia te au. Le ai fo se tasi e muli ia te au. O le atua. Say amen. I ia le we are to know what are His promises for us. That promise ale atua mai fai puelua. I will be with you. O te ia te oi. Amene aua e te fefi. O te ia te oi. I will be with you. Do not fear, for I am with you. Say amen. Amen. So if you see I'm coming to a close. What is something new that you decided to start for 2026? Amen. Hallelujah. Last year, forward if you hear. Matai, later Sana, who have no swimmer. Say amen. You can answer the question yourself. But we are serving the God who never changes and is always up to something new. Amen. They saw if I pursue my Iba. Fauta, o te whaia se mea e whatoa I noa. E tukua e nei lava, tau te leilo ea, e moni o te whaia se ala i le mau, lafu kua, ma vai tafe i le nuu nau mati. Amen. So what is that? Something new that you decided to start for 2026. Have you started already? Or are you still seeking the Lord? Amen. Or God is still waiting for you to start? Say amen. Hallelujah. Remember this. God loves you the way you are. Ele fatali le tua se ia e le mo. Ele fatali le tua se ia tato foi mai a te ia male. Samo. Say amen. God loves you the way you are. Amen. Remember now ele tua. Matalo. Say amen. And I believe we have all new beginnings. Some are already start. Amen. Some are waiting. Already, amen. Stop. Amen. Hallelujah. Ele ai se atua na mausia mo ya tau ele foi se tasi muli ate. O a ulava o le riki ai ai se faola ua na o ulava. Wa ulava na o faali atu. Ma o faola ina
Ma o whai o atu, sale ai fo'i ate o tau se atu ese, o tau fo'i o a o moli mau, o a o lawa o le atua, o a whitalai mai ai. Amen. Praise God. Si whaia i o tua, whaia o e a matale, rea ngau e mawhau. Amen. Say amen. God loves you the way you are. Obey God. Listen to God. Follow God. Amen. The God who never changes is always up to something new. O le tua e le suia na te sawe a mai me fōu ia te wei. Le ase mea na wa e whiwhiri e le tausanga whairo. Say amen. Ale spō o tātou. Whanau. Ala ua e se sia mai e nisa whanau wa lātou. Whamaina fo i tātou worship team. Say amen. Ia mai se fo i nisi o tātou. Kalesia leua filifile la tole au tawina mo le upo le tua anispo mo la to say amen fa penait to malaba papa ailo ainga. God never changes, but his plan requires us to change. Amen. Hallelujah. Manatua o oe ma'u le mea tō tino ale tua. We carry the presence of God. Amen. And we must know how to carry the presence of God. Say amen. Because we are God's property. Iele tua. E baba ai me lalala. E matautia le tua le ai lalala. E a whai e loa e whanau o le tua no tau awe le mamango le tua. Say amen. Amen. Mana tua le tua. Amen. Le ase mea nai te whiwhiri le tau sanga mana tua le tua. Mana tua wai oi le tua. Know who you are in God. Amen. O oe o whatawina, tātou na whatawina. Wala wina i tātou. Ma filifilia i tātou ele tua. Say amen. Even after we fail and mess up, God has a plan for us. Say amen. Hallelujah. Wala tātou e upo le tua le asolitani. Le tātou whimo le asolitani. Le tua tātou lau. O ke riso o tātou whamoe le ola male oti. Christ is our hope in life and death. Say amen. O nisi lau tamata I whei o loki wapa. Amen. Pai no tua oi whawhia mai whei. Pai never give up. Amen. God never changes, but his plan requires us to change. Even after we fail and mess up, God has a plan for us. God brings us hope after corruption and sin. Amen. Ni kata benga ele tuole. Ni fa'o la tanga mone tamata. Ni ele tuo. Ia mafisiri mune fa'u maltato. Fama rosi ni taya. So le ala le mea fōu nawa e whātua tua I le tua ni tausa. What is that new thing you believe God for 2026? Amen. Say amen. Ya mai me tātou worship team, good morning. Maile vai ko suma tonu a lea I lama ni aso
Wa ulama uia ele ai fonse mea na te lave ina na ilo lima o te whaia a waise na te whaalea o mai o lo whapea na whetarai mai o le li o le na whatawina o tau o le paia o Israel o na o tau o a wina atu nisi Babilonia mau a veina ifo le sola ama o yo lato malava a toa makale taia o loo alalanga i la tau i paa o a o le lii o loo toa lii paia o le la whaia Israelu o loo totu o lo whapea ma whetarai mai o le lii o le la whaia le ala i le sami ma le manga ala i le sami sau tele o le au mai le kariota ma le solo whanua o au mai fita wa lato ta oto fatasi wa lato le toi tulai ua tinea i lato ua pepe pei o le babai o le la mepa. Listen well. Haiupa suman vali. Aua tote manatua mea na mua au fōi le mawhauwhau i mea na mua skuma le iwa whauta o te whaia se mea whato ai noa e tupua e nei lava to te leio ea e moni o te whaia se ala i le mao lafu wā ma vai tawhi i le nuu nau mati e vi ia o e manu le vao o luko mai a ela a wao te abatu vai i le vao lafu wā o vai tafe le nuu nau mati e whiinu ai lo nuu ua o filifilia ele mo ine o fufonga le tai au mai whaftai atu i le tua i lana whamanatu mai e ala i lana upu. God loves us the way we are. Remember God. God never changes. His plan requires us to change. Amen. Fatuatua i le tua. Famalosi. O ia na fatauina tato. O ia na valauina tato. O ia na filifilia tato. Au le ngalo whewewhe upa skuma bana. Au a tote manatua mea na mua. Au a fōi le mawhauwhau i mea na mua. Sometimes we stuck on the past. Telo taimi e tau fia i tātou ono mea le tōna. But God wants us to move forward. God wants us to never give up. And God wants us to remember Him. He is the Creator. He is the King of the universe. He is the God of all gods. Whamawia le tua ia te oe le tai au. Le ase mana onga o lo iai lo loto le tai au. Sina fia e le tua oe. Tama, tina. Le ase mea o lo e tama whai ai. Le ingo le tua. Mana tua le tua o le na whaia i tātou. O ia le nā, na whātau wina i tātou. Whātai ta mai na upa, sauni mai tātou pesi. Whātai atu ai le tua le mei tai au, ma tā pena oe ma tātou whamana tua. Me tai au tātou te tani sua whātasi mai. Whātai atu ia ta mai. Fire for me, let you of the Almighty.
tau. Au le i o i lo uti ngā. A wau te whai atu i ate o tau. O te leto e ai lava. Se i o i lo whai wina i le māno o le tua. A tango i leo i le ipu o whawhatai. O whetara i atu i o tau tango i le ipu. Ma ia tufa tufane i ate o tau. A wau te whai atu i ate o tau. E a mata atu nei lava. O te le inu lava i le fua o le vinei. Se ia o mai le mālo o le tua. Na tango i leo i le areto o whawhatai. O tofi tofi a batu i ate i lato. O whape atu. O lo tino le nei. O foi atu mo o tau. Tau te whaia le mea nei e whai o whamana tumba. I ate a. Le atato tatalo o le whapaeino le areto ma le waina. Hallelujah. Nā tūro roto ia tamari tai ao. Mātou sitia atu le tua le areto ma le waina. O lo tino ma lo toto e pēro mātou whanongo le tua le tai ao. Mātou maua i le ola. Mātou maua i le sautonga. Mātou maua i le tua le tongiola e ale lumari. Mātou whahtai tele ta māua e tāpina ina. E nei sauninga le ali e pēro mātou whanongo. O aso uma mātou te ai mo mātou whenua. Ia mātou mana tua le nei sauninga. Ma e tāpina ina mo i mātou ta mā. Mātou te mana tua ai lo ma liu ma lotoi. So i fua manu malo mai le tunga mau. Ta mā la mātou ai mo mātou whenua. Whamanuia i lau i kālesia. Lau whamalo longa le li a wala mai le areto ma le waina. Au whamanu i anga le tua a wala mai lo tino ma lo toto. So se mana onga le li tali le tai aore le i le whatua tua. Pe a mātou a ai mo mātou whenua i tamā. Mai se le li e whamamaina i le li. O mātou a sala, mo mātou soli tu la fonu. Ma mātou a mio le anga upalawa tamā. Whamanuia le tua. E mātou unga le asau le taria. Lo tino ma lo toto le nei tai au tamā. Whawhatai lo mamalo, whawhatai lo pa ia. Whamanuia le tua i au auna. Le a lufi ina le tua lo tino ma lo toto. Mai se mātou unga le nei tai au. Ona ua Yesu le nei wala toi le mātou te tau. Amene, ma amene. Hallelujah. Father,
tai au. Na matu sau me talia le tua. Ma le loto whaafitai. Le loto mawalana. Ma le sala moi o tātou talia. Le loto whaafitai. Le loto le tua whawaitia. Ona le tai au. Mātou whaalo. Mātou ai mo mātou whenga. Mātou whake atu tama. O manio mātou loto. O manio mātou o ngama. Whaafitai lau tau singa ia te mātou. O lo e whamanatu mai be ia te mātou tama. O lo soifua oe, o loa au marosi, o lo leo ina ai mātou, whamanuia le tua i mātou uma, na tali sua i le tai au, mo mātou tutu whatasi, mo mātou ainga, mo mātou whanau, e mai se gani ia o mai to tono mātou ainga tamā, whai loe oe le tua, loa au, whai lareina. Awa ia te mātou, awa lawa ia te mātou, e fo ia tu le ni inga ia te oe ono Yesu wala tuai le mātou te tau ala langa whatasi whanau e tua Amen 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 ia whatai atu le so mati a kono ma whaitua se i mona au tatou kalala me alo whatai ia o ia whatai atu le tatou le sila sama tatou sauna ni tai au. Ina tu le tua o tina na rima. Ia, wasi whamanatu foi mo tatou. Na wala tatou whai na taurana ni tai au. Amis pate li ele tua. There was a scripture, it mentioned for my name, but I want to encourage you that the word of God says, so doing the tithing and offering, so when the word of God says that giving with all your heart, amen, paying attention to that word of God, amen. The encouragement to us is that before Sunday or before we come into the house of God, you know before your payday comes in what's going to be given to God. Amen. Not only what is or what belongs to God, but o
whaatawa nau atu. Amen. Praise the Lord. Ko tau whaamana tua atu. Ko soi fuole atua. Amen. Praise the Lord. Tau ina ia whaamana miele atu e roto le nei tai au. I believe that God will bless you abundantly. Walawa i whaamana atu ia i tātou malawa. Ia e fuai ma le loto fia. Amen. Tasi lawa se pese. Praise the Lord. I want to sing this song. Yeah, I want to ile tia kono foi the bag for the suai. Praise the Lord. And as you sing, this is a common song. Amen. Sing and listen to the words of the song. Amen. That's all I everyone says, Amen. Praise the Lord. Sabina. Ametele kamo ye mo tamatanga telo no for ni chao. O tu mabale mo tu tamtao. Hallelujah. After I tell it to my child, wa mato maile tu le fai winga mato sawinga le ye mato
mātou tapo inga ia te oe. Eaba mani ngau, mātou whaktaita mā. Sa e iai o na amata inga. Sa e iai le atua e lona whai uinga. E o mātou o mai le atua e whai unga o le nei sau ninga pa ia. Mātou whaktai le atua e mea umana e tāpena ina o i mātou. Lau o whai ngā ruena ngā rulue. Lau e kāle sia i le anai mai fo i le mei aso ta mā. Mātou te ringi i matapua i atu i te oe. I ia lava o lau o whio. Mātou wala au ta maora, mātou saungi e te fo i atu i lunga o wala. Mai se le i o le amata i o ngā ruenga whai o le ni fo i wai aso. Te talo le i e whaamanu mai au au i lunga i ate i mātou ta mā. Ai e whaamanuia i aina ta taso ni e kāne sia. Whaamanuia i lulu whafu, ma le ulu whale a lau whanau so se mea. Mai se le i e o so se whaiwa. O e tofi nai mātou ni wai aso. Whamanuia le mātou whanau. O e mātutua. Se i o lava le i e se o Peter Titi. I whamanuia le mai mofa funga mai. A i mar whatotua i so se whata whaitawanga. I so se maota o so se lao. E pai atu e tua. Loa alfa. Malo loa alfa i mabenga. Loa au talimana. Whate tele ta maa. O le mātou whaatai lea. O le mātou ngāna ngoni lele ni e. Ni ia lava lau whio e umau e whaia mo i mātou. Ono Yesu wala toa le mātou te tā. Wala lama whatasi whanau o le tua. Amen. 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 Lua pati aluia. Amen. Thank you, worship team. Anuia te lele tua i atu tō whanau.